sais, c'est quoi le pire? C'est pas d'aller mal. C'est te faire semblant d'aller bien. Tellement longtemps que même toi, tu sais plus faire les différences. Mon premier tatouage, c'était censé être quelque chose de beau, quelque chose de propre, quelque chose de fort. Un tigre pour mon fils, un lion pour moi, nos signes astrologiques respectifs dans l'astrologie traditionnelle et chinoise. Mais le lion, lui, il était raté. Pas imparfait, raté. Le menton déformé, les proportions bancales, un truc qui ressemble à un symbole de force, mais qui donne juste envie de détourner les yeux. Et je ne pouvais pas m'empêcher de le regarder, encore et encore, comme si j'essayais de comprendre pourquoi ça me dérangeait autant. J'ai compris après, parce que c'était moi. C'est ça que je vois quand je pense à moi. Un truc pas fini, un truc mal ajusté, un truc qui aurait pu être bien, mais qui ne l'est pas. Comme si j'avais été construit avec des pièces manquantes. Et le pire, c'est que essaies. Tu essaies de faire des efforts, de bien vouloir faire. Mais il y a toujours un moment où ça dérape, comme ce tatouage. Les gens parlent de dépression comme si c'était juste la tristesse. Mais c'est pas ça. C'est l'absence d'envie, l'absence d'énergie, l'absence de sens. Tu te lèves, mais t'as déjà envie que la journée soit finie. Tu manges, sans goût, sans envie. Tu parles sans vraiment être là. Et des fois, tu fais rien. Pas parce que tu veux pas, mais parce que tu peux pas. Et au milieu de ça, il y a mon fils. Lui, il mérite tout. Mais moi, j'ai cette peur constante de pas être assez. Pas assez fort, pas assez stable, pas assez bien pour lui. Et quand j'essaie de faire quelque chose pour lui, j'ai peur que ça finisse mal. Comme ce tatouage. Alors j'ai voulu réparer. Comme si c'était aussi simple. Un tatoueur, un rendez-vous, une solution. Non, on ne répare pas ce genre de choses. On les cache ou on les remplace. Et c'est là que j'ai choisi le Joker, celui de Joaquin Phoenix. Pas pour la folie, pas pour sa folie, mais pour la chute. Parce que ce personnage, il n'est pas né comme ça. Il s'est construit dans le rejet. Le rejet, c'est pas juste qu'on t'aime pas, c'est être invisible. Sauf quand t'es une erreur, sauf quand t'es un problème. Mais moi, j'ai souvent été ça. À l'école, j'ai jamais été le meilleur, jamais celui qu'on choisit en premier. Au foot, j'étais le dernier, celui qu'on prend parce qu'il faut bien compléter une équipe. Jamais celui qu'on invite, pas aux anniversaires, pas aux soirées. Toujours celui qu'on oublie, toujours à part. Et ça s'arrête pas à l'école, au collège, au lycée, au boulot. Dans les relations aussi, en amour, en amitié, en me rappelant sans cesse ma mocheté. Ma mocheté que seul le jour de l'année, que je peux sortir sans problème, est le jour d'Halloween, à faire peur, comme on me le dit si souvent. Même en amour avec les rencontres internet, on me disait lorsqu'elle voyait mes photos, tu rejettes sur mon physique. Ou le pire, de me dire que j'étais super sympa, très ouvert, qu'on pouvait parler de tout avec moi, sans jugement. Et le jour de rencontre, d'avoir tes regards de dégoût. À même avoir une femme en face de moi qui pleurait. Pleurait toute la soirée en me disant que j'étais moche, à devoir la consoler. Et revenir sans cesse sur ce sujet durant cette soirée. Mais aussi toujours le même rôle, celui qui on fait porter le chapeau.
comme le collègue du Joker, celui qui donne son arme et qui assume pas. Et au final, c'est le Joker qu'on accuse. Moi, c'était pareil. On m'a mis des fautes dessus qui n'étaient pas les miennes. Et quand j'essayais de parler, on me croyait pas. Trop fragile, pas crédible, comme si ma parole valait rien. Même quand j'ai vécu des choses, des trucs réels, tellement absurdes ou surréels, que les gens pensent que j'invente. Alors, je dis plus rien. Je garde tout en moi et je continue à sourire. Parce qu'on m'a appris que c'était ça mon rôle. Sourire, faire rire, être joyeux. Comme si c'était la seule chose qui comptait. Alors oui, je fais rire, je souris. Mais c'est pas moi, c'est pour cacher. Cacher ce que j'ai dans le ventre. Et surtout, pour pas que les autres ressentent ça. Parce que malgré tout, j'ai jamais voulu faire souffrir quelqu'un. Jamais. J'ai juste cherché un regard, une validation. Un père, même si le mien était là, physiquement. Mais pas dans les mots, pas dans l'attention, pas dans l'amour qu'on montre. Alors tu grandis avec un vide et tu compenses. Tu te viens fort pour les autres, tu te viens le pilier, tu te viens presque le père de ton propre père. Comme le Joker avec ses mains. Et plus tu le portes, plus tu t'oublies. Et en dessous, il y a quoi? De la colère. La colère qu'on n'a pas été sincère avec soi, avec nous. Et pas une petite colère, une vraie. Une colère que tu montres pas. Parce que si elle sort, tu sais pas jusqu'à elle va où aller.
ironiquement, j'ai cette colère du Joker, mais qui veut se transformer en Hulk. Il y a un truc qui revient toujours, le manque. Pas forcément d'un père absent physiquement, mais absent là où ça compte. Ici, dans le cœur. Pas de mots, pas de validation, pas de je suis fier de toi, pas de tendresse. Et tu grandis avec ça, avec ce vide. Alors tu cherches, partout, chez les gens, qui parfois te détruisent, mais tu restes, parce que c'est toujours mieux que rien. Le Joker, c'est pas un accident, c'est une accumulation. Une accumulation de rejet, de solitude, de mensonges, de manque d'amour, de respect. Encore et encore. Jusqu'à ce que ça casse. Quand j'ai fait ce tatouage, c'était pas un choix esthétique. C'était une vérité brute, quelque chose de réellement brut. Quelque chose que je pouvais plus cacher. Alors, je veux pas devenir le Joker, et je garde mon Hulk tant bien que mal au fond de moi. Mais je le comprends, je comprends le Joker. Comment on peut le devenir? Et ça fait peur. Ça fait peur.